Tere tulemast Puuduta mind 55. saatesse ja minu hästi armas külaline, kellega ma kohtun juba nii-öelda telekaamerate ees, Fekeli. Kas ma saan sulle öelda, Fekeli Kerlisarv, selgelt nägijate staar? Sa võid öelda lihtsalt Fekeli, jah. Et aitäh, et sa tulid. Ja nagu sa võib-olla natukene siin ütlesid ka, et me oleme uues stuudios täna, et see võib-olla on minu uus algus. On jah, on küll. Ja väga, väga hea algus, väga mõnus on siin. Ja ma räägin, et ma pean tunnistama, et ma ei ole saateid vaadanud Puuduta mind. Öösel, täna öösel siis korraks viskasin pilgu peale ja mõtlesin, et kujutasin ennast seal stuudios ette. Ja ma ei näinud seda. Ma mõtlesin selles mõttes, et kuidas ma saan minna sellesse stuudiosse, see ei kõneta mind, see ei ole nagu see ei ole see koht nagu. Noh, ma räägin päris ausalt. Ja siis öösel pool kolm saadan sulle sõnumi, Anukene, et tee midagi stuudioga, et ma ei saa sinna tulla. Anukene, et kõik on tehtud, uus stuudio on juba. Ja siin ma olen. Ma pean lihtsalt teile vaatajad selgitama. Tõepoolest, Fekeli ei teadnud, et meil on täna võtte uues stuudios. Ja tema läks selle vana auruga ja mõtles, et me kohtume tõepoolest siis õhtule stuudios. Aga voila, palun väga. Ma ei jõudnud siin sellest võib-olla niivõrd teavitada sellest muutusest. Aga sa nägid seda ette ise? Ma ei saa öelda, et ma nägin seda ette, aga ma nägin see, et see on vana ja kulund. See ei toimi enam. Et midagi uut on vaja, mis toimiks. Bravo. Räägime pisut selgelt meegi, et tuleproovist me ei saa möödega ümber sellepärast, et kuna ma olen sinuga ühe saate hommikusuks staariga juba teinud, siis ka mina olen tänu sinule väga kuulus. Et ehk siis, kui ma seda saadet vaadati väga, et ma pean seda nentima ja kuulati suure põnevusega ja vaatasid isegi need inimesed, kes tavaliselt seda saade, et noh, see on pikk saade, see on tunniajane saade, ei viitsi nagu vaadata. Ja need, kes hakkasid vaatama, need jäid vaatama, mis on minu jaoks tohutult hea märk. Ja peale seda, kui ma liikusin mööda kohvikuid ja linnatänavaid, siis tõepoolest minu väga armas ema lähedal kodune nurgakohvik, Feelmani kohvik, tšau. Seal hästi toredad õekesed, siis tõesti tulid ka minu juurde ütlesid, et no kas, mis, et Fekeli, mõtlesin, mis teil juhtunud on? Et miks te nii tema lummuses olid? Nad ütlesid, et nad tunnetasid läbi selle, kui sina rääkisid. Et nad nagu tunnetasid, et sa oled nagu, et see tuli nagu mingi imeline vaib nendesse või ma ei tea, mis ing nendesse tuli. Ja ma olin väga rõõmus. Ma ütlesin, et kindlasti sa ühel päeval astud võibolla sealt ka läbi. Astun, tulen teie juurde. Aga kuidas on nagu läinud just sellega seoses, et selgelt nägi, et ta tuleb proov. No, et sa oled nüüd kuulus. Iga üks teab sind. Sa lähed kaubamaija, sa lähed bussi, sa lähed taksosse võibolla. Et kuidas inimesed käituvad sinuga või suhtuvad sinuga? Ma võtan nüüd selle algusest peale, et see sama see saade, kus ma olin, see hommikusöök staariga. No mis staar mina olen, aga see on väga armas, et sa kutsusid, ma sain rääkida oma loo. Oma loo, kuidas see oli 2015 minu üks raskemaid aastaid ja jagada seda. Juhu siis neid, keda siis kõnetas, see teema on kuidagi seotud enda elus. See, et ma rääkisin hingest hingele, see oli tajuda. Seda oli tajuda ja minu poolt oli ka vanadelt tuttavatelt ja praegustelt tuttavatelt, et kuidas sa julgesid, et kus see julgus tuleb, et sinu puhul on see, et sa jääd nagu ise endaks ja sa julged seda teha. Et võibolla see on tänapäeval, inimesed ei julge nagu ennast avada niimoodi nagu päriselt on. Võibolla see kõnetas kõige rohkem või inimesed jäid kuulama, et see on päris lugu. Et see oli jah minule ja ütlen ühe asja. Intervjueerija oli parim. Selles mõttes, et see peab koos toimima. Et see saaks nagu luua, et nii on igal pool suhtes. Et kui sul on hea partner, siis seal tulebki midagi ägedat ja päris. Et
meie ümber on jah oluline, kes on meie kolleegid ja meie armastatud ja kõik meie sõbrad, et seal vahel oleks energia ja see on tajuda. Ja inimesed jäävadki tegelikult energiasse kinni heas mõttes, sest see võtab kaasa neid. Et ma olen jah selles mõttes see lugu, minu lugu oli mulle avardav selles mõttes, kui inimesel mis on üks tervenemine on see, et inimene saab rääkida. Ma ei pidanud ju seda tegelikult kogu Eesti rahvale rääkima, aga ma rääkisin tegelikult nagu sulle seda. Ja mõned asjad, mis on nagu mind elus aidanud, oli ka nagu mõeldud kõigile teistele. Aga see tervenemine toimus mul, sest ma kuulsin ennast seda kõnelemas ja siis ka seda salvestust vaadates, kuulates, sain aru, et ma olen nagu tervenenud millegist ja see on oluline, et miks öeldakse, et inimestel on vaja kellega rääkida. Et see ongi see, see on üks tervenemise, üks põhiline tervenemine siin maailmas, et inimene ise kuuleb, mida ta räägib ja ta saab selle välja elada. Ja seal oli see, et aeg oli juba möödas ka, ma sain natuke nagu rääkida tagantjärgi, kuidas mul on see mõjunud, et selles mõttes oli nagu hea aeg nagu sellest rääkida. Aga nüüd selgelt nägijate saatest rääkides, mis see minul on annud? Ma ei oska sulle öelda, mis ta on annud. See on annud mulle selles mõttes nagu elu, kuidas ma ütlen, mitte fekeliina, vaid elu sellena, kes ma tegelikult olen kuhagi olnud, aga ma ei, nii nagu me otsime ennast ja teostame ennast ja kõik seda juurde, me ju kuskil nagu eksleme, aga ma jõudsin fekeliina sinna hinge tee algusesse. Ja praegu see tee, mida ma käin, on täis nagu sellist, kuidas ma ütlen, hästi suurt hinge rahu, hästi suurt nagu soovi olla nagu inimeste keskel ja et see mõjub inimestele positiivselt. Mõnda ta ärritab, ma saan aru, ma mõistan ka ja ei peagi kõigile meeldima, et see selles mõttes, kui ka ärritab, see näitab, et miski sinu, ma mõtlen inimese tasandil, kui mina nagu ärritan ta, miski temas nagu närib, et see rahul olematus inimesega endaga tuleb sealt, nagu need erinevaid teemasi tuleb, aga positiivsust ja need, kes on kirjutanud, on mul kõik väga palju energiat annud olla see, kes ma nagu olen nüüd. Et ma ei saa olla nüüd, aga ma võibolla seda nagu tunnistan endale rohkem, et kes ma nagu olen ja mis nagu mitte võimeid, aga milleks inimene on üldse suuteline olema siin maailmas, et see on nagu hästi suur ja võimas tunne olla nagu ise enda elu looja, nagu headuse jagaja selles mõttes, et miks ma nagu jagan nagu naeratust või positiivsust on see, et teate, kui palju see tagasi tuleb. See tuleb nii palju tagasi, et mulle ei ole ühtegi tabletti vaja, mul pole vaja, und on ikka vaja, aga mulle ei ole vaja kuskil kuhkus. Ei ole, kell kolm kirjutab kirju mulle. Loo! No, kolm tundi piisab küll ööpäevast. Aga selles mõttes see tagasi liikumine energeetiliselt on väga võimas ja mis on üks asi, mis mulle meeldib. Need inimesed, kes on võtnud ja paljud, ma ütlen kuskil 70% kirjutab, ma ei ole kunagi kirjutanud sellist kirja ja ma seda saadet pole ennem vaadanud, aga nüüd hakkasin vaatama, sest nägin sind või midagi sellist, et minuga midagi seotud. Ja mulle meeldib see, et inimesed on selles mõttes hakkanud kirjutama, et kui sa kirjutad midagi head teise inimese kohta, see näitab, kui hea sa tegelikult ise oled. Kui avatud sa oled ise nagu selles maailmas olema ja sa saad selle avatusega nii palju tagasi, et ma nii tänan neid inimesi, kes on mulle kirjutanud, kes on mind aidanud energeetiliselt, et see on nagu väga, väga võimas olnud, et see on nagu nii vastastik, kui nagu ma olen midagi teleekraanilt neile nagu annud, siis te olete nii palju nagu seda tagasi anda, et see energia käib niimoodi mõnuse spiraalina nagu inimeste vahel. Sa räägid nagu
kui nii ülivõrdes, siis ma vaatan ja mõtlen, kas tõesti Eesti inimene on nii tore ja hea ja helge ja nii hea soovlik. Et kas siin natukene ikkagi kriibitud ja kraabitud ja sinust tükikesi ka nagu ei ole istud, et kõik ei saa olla nii päikseline. Ja. Ei, no see, ma räägingi, et mõndadele ma ju ei meeldi ja mõne aga seda on arust ma olen nagu näitleja ja tahab, ei tea, mis ennast näida ja tegelikult see ongi inimese peegeldus, et kui ta kirjutab seda teise inimese kohta. Ja sul on ikkagi kirjutatud negatiivselt? Ei, no ma tunnistan, ma olen ikka anonüümseid kommentaare lugenud. Ja olen. Ei, see ei ole mind mõjutanud. Okay. Ma lihtsalt olen vaatanud, palju on neid selles mõttes nagu hingeliselt haigeid inimesi, kes tegelikuses, kui sa võtad nagu klaviratuuri ja paned kirja teise hinge kohta midagi negatiivset, siis see näitab, kui palju sul on haiget tegelikult elus tehtud. Kui palju on sul seda, et oh, ma nüüd virutan ja näitan, et no mis asi sa nüüd oled, kes sa nüüd oled. Et see sama see välja elamine, et kui palju ma tekstist ju loen tegelikult inimese nagu hinge sellest seisundit. Et mul on tegelikult need anonüümsete kommentaatorite sellist kurbust õudselt palju tunnud, et ma saadan neile head energiat tagasi. Ükskõik, kuidas mind nimetatakse. Kas ei osata näiteks mu nime lugeda, on Fekeli, siis pannakse sinna teised tähendused, siis tehakse, et noh, see näitabki, et kui palju on tegelikult inimesega elus mängitud, kui palju on ta saanud haiget ja ta tunneb, et ta saab nagu tagasi praegu teha kellegile. Et see on selline, noh, nende teraapiaga kahjuks on nii, et neil peaks olema oma anonüümne grupp nagu alkoholikud, eks ju? See peaks olema tegelikult oma grupp, need anonüümsed kommentaatorid. Ta vajaksid kõik tegelikult väga suur ravid. Muidugi saaks. Aga sina ei saa, nagu sa praegu ütlesid, et sa saadad neile head energiat tagasi. Kas sina läbi selle ekraani või klaviatuuri ei saaks kuidagi ka neid tervendada? Ma saadan alati neile armastust. Alati. See on, kui mingis situatsioonis sa näiteks näed kas või mingit haiget vana inimest, haiget last tänaval või niimoodi kui liigud, noh, ma ju näen igasuguseid olukordasid ja inimesi, siis ma tean, et ma ei saa sinna sekkuda, aga ma saadan alati mõttes armastust neile. Et see on selline nagu minupoolne panus, et seda energiat, mis mus on, et see jõuaks temani. Et seda ma olen saatnud küll ja olen saatud nendele kommentaatoritele ka. Et selles mõttes, et võibolla see on ka minu enda kaitse, ma olen hakanud, noh, eks ma ikka natuke ennast ka analüüsin, et ja see on hea, tegelikult inimesed võiksid analüüsida. Kui ma selle näiteks kommentaator on ja noh, mina ise mõtlen, et nendele teha siuke väike kliinik, eks ju, siis on esimene tervenemine oleks see, et inimene kirjutab selle ära, nii, ta paneb selle enda adressile ja vaatab, kuidas see teda mõjub talle. Kui sulle on saadetud see kirja, kuidas see sulle mõjub? Siis sa loe selle kõva häälega endale ette, et sa kuuled, kuidas see sulle mõjub. Et see kõik, see, no, minu põhi või Fekeli põhi ülesanne siin maailmas või siin inimestel on see, et mitte see, et ma ootan nagu tulge mu kabineti ukse taha, eks ju, teeme püsikundeks, teen soodustused 20%, tuleme, teeme kogu aeg ilusaks ja lõbusaks ja toredaks, vaid see, et inimesele anda see ilus peegel kätte. Selles mõttes, et näha, kes sa oled ja mida sa oma elul saaks muuta. Mis on see, mida sa saaksid enda puhul muuta nii palju, et su elu sulle meeldima hakkaks, sest need kommentaatorid on ju elavad seda elu, mida nad ei taha. See on ju see, selles mõttes, et sealt algaks see tervenemine, et nad on ju kõik, ma räägin, sündinud armsad beebid, et see, mis on elu neid kujundanud, nende mõtteviisi ja nende sellist sapisust, see on ju tegelikult olnud räige ja sest on tegelikult ääretult kahju, sest ise kolme lapse emana ju näen, kui oluline on see kodu, kus inimene kasvab väikse lapsena, mis on tema nagu turvatunne kodus, kui ta läheb välja, kuidas ta hakkama saab, mis on tema nagu relvad, mis on tema selline tugevus, mis, noh, kõik see asi algab kodus pihta, et nendel nunnukestel pole olnud nagu sellist kodu, kus on nagu see turvatsoon, et noh, kahju, aga üks hea asi on, kui sa elad, siis on siin elus veel kõik võimalik. Okei.
Kuule, praegu mul tuli täiesti selline mõte, et kui sa saad läbi selle ekraani või klaviatuuri midagi nagu ikkagi midagi head energiat saata. Ma vaatan, et sul on siin kivikesi kristalle kaasas. Järsku me saame kuidagi läbi selle sinise ekraani ka natuke midagi inimestele sellist rahu. Ja sest ma tulin siia stuudiosse, mul on nagu suht närviline päev selja taga olnud, kiire päev on täis üllatusi. Ja see oli nii mõnus, kui sa ütlesid, mulle istu rahulikult, hinga lühikeselt sisse, pikalt välja, viis korda. Ja ma tõesti rahunesin maa, mul on jube hea olla. Mingid muret nagu ei ole järsku. Kõik on suurepärane, et järsku nagu jagada seda praegu kõigile nendele inimestele, kes siin hilisel õhtutunnil meid vaatavad. Ja seda jagamist me teeme lõpus. Wow. Selles mõttes, et siis jääb inimene ise endaga. Meie teeme siin tšau ja saadan selle energia. Ja siis oleks hea, kui inimene jätaks selle, paneks silmad kinni ja paneks klõps arvuti kinni ja siis ta jääks sellesse hetkesse. Ja kas magama või jääb seda meditatsiooni ja siis tuleb talle mõnel inimest tuleb väga heaid veel selliseid õpetusi veel nagu juurde, et kui avatud keegi on, kes see on see, et kui lubavas olekus sa oled, nii palju sulle tuleb ka, et kui ma olen hästi piiritletud ja no ei tea ja hästi sõike kalkuleeriv, siis su ellu tuleb ka piiritletud asjad, et see ei ole niimoodi, et siis tuleb sõike, wow, et see on see, et kas keptikud siis murda ei saa või sellist natukene no tasapisi ei no skeptikud peab ka olema, siis on see nagu kõik balansis. Noh, elus peab balansis olema. Et meis on ju ka, on tegelikult ju hea pool ja on see negatiivsem pool, see hea unt ja halb unt, et keda sa toidad, see sa oled, eks ju. Et ega siis minal on ka oma sellised väljaelamised ja... Pringi praegu küsimu, kas sa ka kunagi kuri oled? Ma vaatan, istub kogu aeg ingel. Ma näen siin mitmendat korda, ma vaatasin siin teleekraanilt. No ainult kõik on positiivne. Oi, ma ju nutan ja karjun seal. Ei, sa karjun, nutad ja teed lollusi, kus juures ka me saime just siin selle Eevalt Kotkasulega hiljuti kokku, kes muuseas tegi märkusi sinu kohta, ta on hea tahtlik. Jaa, Eevalt on väga hea tahtlik. Ütles, et sa oled väga noor hing, sa oled väga noor selgelt nägi ja noh, ma ei tea, kas nõiaks võib sind kutsuda või kuidas sa tahad? Ei, mina olen vaba hing. Vaba hing. Vaba hing, täiesti. Läbipaistmatu vaba hing. Just, läbipaistmatu. Vaba hing. Nii, okei. Ja siis ta ütles, et sa tegid, noh, muidugi ta olite ju nii tihedalt seal koos, et ta nägi, mis asju sa nagu valesti tegid, mida sa ei oleks mitte mingil juhul tohtinud teha. Ja sa tegid ennast avatuks mingite teatud rituaalidega, nagu natukene sellistele pahadele asjadele. Ma ei hakka neid nimetama vist praegu, et pole võibolla oluline. Kõik ma tean televaateid ilgelt huvitav. Ah, tead, ma ütlen ikka ära, see jääb kohe, muidu nad kirjutavad kommentaariumisse. Oleme avatud. Oleme avatud. Ta ütles, et sa olid, ma ei näinud ise seda osa ja võibolla meile isegi televiisoris ei näidatud seda. Et ei tohi, te olite surnaal vist kuskil olnud, sa olid haudade vahel maha viskunud seal. See oli nii. Surnajal ma pole kuskil 4 aastat käinud. Nüüd siin saate lõpus, siis poolfinaali saatajal oli tõesti see, pidime minema siis sinna hauaplatsile. Ja see ei olnud meeldiv, selles mõttes meeldiv, et ma ei olnud selleks valmis. Ma ise saadan juba kodus oma armsate ringedele, kes on läinud, on ju, saadan nagu häid mõtteid ja meenutan neid ja kõik nii, saadan tegelikult kodust juba. Ja sa ei käi tavaliselt surna asju? Ma ei ole 4 aastat käinud. Ja sa ei käi ka, kas sa põhjendasid ka kuidagi seda seal ütle? Sest inimesed nagu mõtlevad, et okei, et ka surnas ikkagi on see nagu igavikuline küsimus. Ja selles mõttes ikka tuleb surne koristada ja nii ma saan sellest kõigest aru, aga sellises seisundis nagu minul olid need 4 aastat, ma olin rase. Ma olin just enda elu nagu hingetasandit nii nagu kõrgharjal nagu loomas on ja siis seda mul ei olnud vaja, sest ma olen hästi siis avatud ja ma tundsin, et ma ei tohiks minna surnajale. Nüüd ma võin minna, ma tunnen, kui ma käisin selle ära, aga Eevalt ei mõtle seda poolfinaali asja, ta mulle seda mainis ka, koos Shannaga mainisid seda ja Heli siis ka nagu, et see oli see osa, kus oli Barclayde tolli mausolemis olime Lõuna-Eestis ja see, mis toimus seal, oli tegelikult minu jaoks hästi märgiline tähendus, hästi nagu, kuidas ma sulle võin öelda,
väga sügav ja väga tähenduslik. Ma väga austan ju armastajaid. Ma austan surnuaedasid, austan seda kõike. See, mis minuga seal toimus, ma ei olnud jõudnud. Ma ei tea, selles mõttes see saate, kus pannakse kokku klipid, eks ju, kus pannakse väiksed lõike, võivad mõned asjad aru saamatuks jääda. Mm-hmm. Et kui ma jõudsin sinna, ma ei olnud veel, ma mausoleumis seal sees, ma jõudsin sinna platsi, no sinna maja lähedale, toimus minuga selline asja, et mind haaras juba üks selles mõttes hing. Endasse ja ma hakkasin nagu, kuna ma lähen platsile, ma olen avatud, on ju, et seda kõike infot nagu lugeda, mis peaks olema selgelt, et ta tuleb proov parim lugeja, info lugeja ja kõik need asja, siis tegelikuses on meil see, et me elame seda ju läbi. Et mina sinna jõudes võtsin kohe maaga kontakti ja hakkas hästi suured südamevalud. Ja selline hingeline läbielamine armastatu ja kõige selle pärast, et need sügavad üleelamised, et ma seal nutan ja mul on silmad kinni, me ei tohti näha, kus me oleme. Mm. Ja anti veel pudeliga juua ja mõtlesin, et see on nagu minu jaoks nagu päris, nagu selles mõttes nagu raske. Ma selle pärast raske, et ma kogesin sellist asja esimest korda. Sinna jõudes on meil ju silmad kinni. See, et ma jõudsin sinna nende kirstude vahele, tundus mulle, sealt on trepist alla minek, tundus, et ma olen nagu rahu kohta jõudnud, ehk siis ongi need kirstude vahel. Ma ei teanud oma asukohta täpselt, ma teadsin, et siin on surnud Barclay de Tolly ja tema naine, aga see naise hing hästi juhatas mind kogu aeg. Ja kõik see, mis info hakkas jooksma, oli läbi tema. Ja see oli nagu see, et ma seal nagu ütlesin, ma pean nagu viskama pikali. Ma läksin sinna kahe kirstu vahele risti. Ma ei teadnud oma asukohta täpselt, aga mind kuidagi niimoodi juhatati. Ja see pea läks täpselt ka niimoodi, et olen kirstu vastu, vaid täpselt sinna vahele nagu mahtusin ära, nagu oleks juhatatud. Ja siis ma tundsin nagu rahu. Siis lõppes nut ja ma sain hakata nagu rääkima. Kus ma olen, mis ma tunnen ja kõik see asi. Et ma jõudsin sinna rahu kohta. Ma saan aru šamaanid. Ma saan aru nõjad, kellel on omad selles mõttes nagu eeskirjad. Ma mõtlen, mis on nende nagu head tavad ja nii ei tehta ja niimoodi, kui sa lähed, siis tehakse. Siis minu puhul mul ei ole ühtegi käsku ega keeldu. Mul ei ole. Sa ikkagi teadsid, et sa oled ju surnud. Ma teadsin, et ma olen seal ja kirstude koha. Mm-hmm. Selles mõttes, et ma olen seal. Mm-hmm. Aga et kuidas ma seal aseten, et ma seda ei tajunud, et ma olen seal täpselt vahel ristipidi. On, mm-hmm. et see oli selline koht, kus samaanid ja siis Sannagi ütles, et ma tegin valesti, et sa pead minema tegema nüüd andeks paluma kõik asjad. Kodus ma seda tegin, kuigi ma ise nagu tundsin seda, et mind niimoodi nagu kutsus sinna. Ma ei teinud midagi nagu, nüüd ma pean siia vahele saama ja midagi tegema, et see hing, see sama Barclayde oli naine, see hing nagu niimoodi juhatas ja ta käib mul vahepeal nagu selles mõttes kaasas, et ma tunnen tema kohalolekut. Tänagi veel või? Et praegu, täna ma ei tunne, aga selles mõttes üldiselt ja et ta käib vahest nagu ja see on hästi nagu meeldiv, aga ma tean, et teiste suhtes, et on nagu need samad need tavad, et mida ei tehta ja mida tehakse, siis mina ei ole kuskil nagu, ma ei taha öelda sekt nagu, nagu halvasti öelda, aga šamaanid on üks grupeering, eks ju, siis mustad maagid ja kõik on nagu eraldi, aga ma ei taha nüüd ennast tõsta, aga ma ei taha ka ennast nagu eraldada, aga ma ütlen, et mul nagu puudub see, mida ma nagu, kuidas ma ütlen, kui ma hinge tasandil tunnen, et mind juhatatakse, siis ma kuulan ise ennast, et minu jaoks on see, et ma ei teinud nagu midagi valesti, kätt südamele pannes, et kui ma tunnen, et ma pean kuhugi kohta minema, siis ma lähen. Kui ma tunnen, et ära sinna mine, hoiab midagi tagasi, see ei ole sinule. Vaat niimoodi ma olen elus nagu kogu aeg tegelikult liikunudki, et mul ei ole 10 käsku, mul ei ole seda või seda või seda või kui sa nüüd tegid, tee nüüd niimoodi, mata 3 päevaks, pane sügav külma, tee seda, kõik, mul puuduvad need retseptid, et kui ma nagu palun, siis ma palun südamest hingest, kui ma teen, siis ma teen neid hingest, et mul ei ole nagu selles mõttes mingit retsepti raamatut ei tule ka.
ja sellist. Ja ma sellega nagu ei mängi, ma teen seda tõsimeeli. See, kui ta ütleb, et ma olen noor, eks ju, hing, siis tegelikult minu hingel puudub vanus. Seda isegi ütles Kalju Valdis, ütles, et ma näen esimest korda hinge, kellel puudub vanus. Et ta vaatab mulle otsa, ta ütleb, et mulle puhudub vanus, et ma ütlen tavast seda, kus on noore minge, aga vanem, et ta ei näe minu hinge vanust. Et sellepärast ma ütlengi, et ma olen alati nõus andeks paluma, kui midagi valesti teen, aga ma pean seda tundma nagu hinge tasandilt, et mul läks valesti. Ja ma ei karda nagu andeks paluda. Ma olen hästi tänulik ja tänutundega tekib see nagu andestamine inimestel ka kiiremini. Et aga selles olukorras ma tõesti minu nagu hingveke liina, ma ei tunnud, et ma oleks teinud valesti. Kui ma poleks sinna niimoodi läinud pikali, siis ma oleks nagu tema vastu olnud. Pigem on nii pidi. Mm-hmm. Et mitte nüüd kedagi laites ja ennast tõstas, vaid lihtsalt see on nii. Väga, väga põhjalik selgitas. See tundus nii hirmu äratav lihtsalt, kui Eevald rääkis sellest. Ma mõtlesin, et aga jaa, vaata, selles mõttes on üks asi, on ju, et Hirmud hoiavad hästi palju inimesi tagasi tegemast mingisuguseid lollusi. Võibolla see on hea. Teadmatus ikkagi ka. Ja teadmatus. Aga teine asja, et kui ma soovitan inimestel kuulata oma sisehäält rohkem, kui see, et me elame nagu kellegi käsuliinide all. Selles mõttes, et nagu mitte nüüd samaane nagu halvustas, üldsegi mitte, vaid see, et me hakkaksime ise tunnetama, mis on nagu oluline. Et kõigi, me oleme kõik erinevad. Noh, kuigi me oleme jäära tähtkust, võiks olema sarnased, on ju, siis tegelikult me oleme erinevad. Ja me oleme nii erinevad, nagu, noh, elus ma ütlen, et inimesed on nagu raamatud. Mõni on paksem raamat, põhjalikum, mõni on seiklusjutte täis, mõni on laste ilus pildiraamat, lühikse paksud. Nii kõik me oleme nii erinevad, et ma ei saa võtta ennast nagu copy paste kellegi järgi, siis ma ei ole mina ju. See on lihtsalt, see on nii, et kui see nagu, see ei sobi kellegile ja see tundub nagu võõras ja mitte õige, siis tegelikult ta elab mingite oma parameetrite järgi, mis ei sobi tegelikult tema ellu. Aga minul ei ole neid parameetrid, mis on temal. See ongi tegelikult see asi. Okei, aga inimesed ikkagi on nii varmad hukka mõistnud. Jaa, ikka. No täpselt nagu sa ütlesid, et me võetakse oma parameetrit järgi. Aga mis ma siis teha saan, et kas siis hukka mõista, kas ta negatiivne või kriitiline ei tohi üldse olla? Et kui mulle tõesti mingi asi ei meeldi ja see on kohe vastik ja jube ja see inimene on ka vastu veel. Kas ma ei võigi siis olla lõpuni aus ja öeldagi, et... Võid ikka keegi suud kinni ei pane. Ja võid ikka. Aga seda, nagu praegu ma saan aru, et seda tõlgendatakse seda, et ma olen ikkagi siis nagu ülbe, vastik, eestlane, tuuakse sünonüümiks, kes on alati kuri. Et nagu mind on natuke teispidi juba ära hirmutatud, et kogu aeg peabki olema rõõmus ja positiivne ja kõik on ilgelt hästi ja ei julge enam kuri ka olla. Noh, vahel tahaks nagu kuri olla, sellepärast, et sa näed, et takso, millega sa sõidad, on räpane, juht võibolla on, ütleb sulle valesti, ma tahaks tale ka vastu öelda, et kuule, et päris nii need asjad ei käi, siis sa oled kohe paha, sa oled selline ülbik, sa oled teada ka, Anu, ei, ma saan lihtsalt aru. Jaa, ma sain aru. Ma sain väga hästi aru. Ma lihtsalt korraks juba mõtlesin seda. Tead, mis on enda asjade vahe? Ma toon nüüd kaks asja. Kui ma elan välja selle negatiivsuseks, noh, mind ajabki närvi. Mul on ka emotsioonid, ma tahan ju välja elada. Ma olen ka seal saates karjunud, aga see on toonud mul hinge väga raevu. Kui ma olen seal karjunud. Need on olnud sügavad läbielamised ja need on olnud raevus. Need on olnud inimeste väga valusad hetked. Seal olid üks koht, kus ma käskisin inimesel välja karjuda, oli see, et ta on tegelenud selles mõttes nõidusega. Ta on ise loonud endale sellise juba olendi endale koju, mis tegelikult energeetiliselt teda juba nagu tõmbab tühjaks. Et selles mõttes, et kui sa tahad välja elada, Anja, kõik aru saada. Inimlikkus. Eks ju? Inimlikkus. Mis ma siis teen? Lähen sauna karjun seal täiele ääret metsa. Ma ütlen sulle, et teeme niimoodi see sama takso näide. See sama takso näide. Kõik on räpane, see on ka nagu sõike labane ja kõik on nagu alvasti. Karjun selle välja. Ah, kuule, me ootame see auto ja kuidas sa ei oska rääkida ja mina olen see ja kõik nii. Sa näitsid oma nii seisukoha. Kõik. Nii. Sa astud uksest välja. Mida sa tunned?
Mõtle nüüd natuke edasi, mida sa tunned? Endal on jube sit tuju. Täpselt. Kui sa oled sitases autos, vabandus väga, räpases autos, kui sa, see mees on vastumeelne ja kõik asjad, nii, sa said sinna punktist A, punkti B, nii, ja ütled, ilusat õhtut või head päeva, vaadata, lootsa naeratad, nii, paed ukse kinni, mida sa tunned? Väga hästi. Kus juures kummaline on praegu selle jutu juures see, et ma ei rääkinudki lõpuni. Tavaliselt, kui mul sellised ebameeldivad asjad juhtuvad, siis kui ma lahkun kuskilt, ma olen vihane mingi asja peale. No, see võib olla kas siis teenindaja mõni või ongi taksu. Ma ei tea, mis ma seda taksuhti praegu võtta. Nad on nii ninakad. Sorry taksu, et kõik Tallinna taksu. ja siis sõnaga, aga tead, mis ma alati teen? Et endal mitte päeva ära rikkudes ma tõepoolest, kui me jõuame tavaliselt sihtpunkti, siis ma hakkan lõpuks naerma ja ma tavaliselt ise vabandan. Ütlen, sorry, anna mulle andeks, et ma siin nüüd olin selline pirts, plirts, plärts, aga et mul oli kehv hommik, mul läksid asjad endal natukene nihu, ma olen hiljaks jäämas ja tuju on hall ja tšau ja panen alati sinna, seal saab ju neid tärne panna 1, 2, 3, 4, 5, panen alati viieka, sest mul jääb õudselt kripeldama, ma olen ühe ja kahe kabanud muuses, ei saa jätta ütlemata, tead, kui kehv tunne mul on endal no, pärast. Täpselt, see ongi, ja sinna ma tahtsin nagu, jõuda. Ja siis ma jõuan selle viienda tärni, ma tahaks kaks panna, ma vabandust jälle. Ma panen selle viie ära ja miks ma ei pane selle inimese pärast niivõrd, kuivõrd ise enda pärast. Täpselt, nii ongi. Ja selle ma olen küll ära õppinud, et tee neid asju ikkagi ise enda pärast, et sulle endal jääks nagu see. No see ongi see, mida sa jagad, see sa oled. Et see sama, ma räägin, sa juba oled väga tubli edasijõudja. Väga tubli edasijõudja oled. Et see, mida sa purskad välja, selle tegelikult sul ongi halb olla. Et see sama, too kõik on nii hästi, kõik on nii hästi. Me ikka elame välja ja see, et sa elasid selle välja ja ikkagi nagu vabandasid, see on veel eriti kõrge tase. See on veel eriti kõrge tase. Ja saan kaks raks valata. Ma tunnen, et ma olen saanud selle, nagu selle mingisuguse adrenaliini purske visata ära, on selle paha tuju, selle palli seest välja ja siis ma olen veel nagu saanud selle hea emotsiooni nagu veel tagasi. Sest ma näen, et inimene rõõmustab selle peale, kui ma ikkagi lõpuks naerda lagista. Ja samas ta jäi mõtlema, et kuule, et mul ongi vist räpan auto äkki läheb pesulasse. et see on väga kõrge tase. Aga ma ütlen, et see seal saates korraks tagasi tulles, et need samad üleelamised ja väljaütlemised, sellised asjad, mis on, et see tegelikult on, ma kuulsin sellist siin kah öeldakse nagu emotsionaalne oksendamine, et see sama, mida sa said sellest negatiivsust läbi elades, et ütleme nii, et sa saadet ka vaadates, mõtlen, et osad on nagu nii rahulikud, et noh, mina tundungi nagu, see on täitsa ära keeram blond, et issand jumal, et nagu... Ma kuusin hästi, ma ei vaja juhu, et seda saadet neid vaadata. Jaa, et see on nagu... Ja kui ma kommentaare kõrvalt, ja see seal ainult karjub, et ma asja seal on nüüd kokku keerat. Et noh, et see tõesti, teised on nagu sellised nagu hästi nagu, noh, rahulikud on ju, räägivad võtla mõneras. Normaalsed, eks ju. Ja siis mina selline vastukaaluks olengi kõik. Ja tead, Anu, ja ma sain aru, et ma tegelen kohe tervenemisega. Ma elan selle tohutu välja. Ma elan selle, kui ma räägiks rahulikult, et jaa, su noh, vend tegi nii ja kõik asjad ja näed, see on nii ja noh, lohutan. Ja siis tegelikult sõidan tagasi ja mul kõik see asi nagu see, kui raske see oli, mis elu sellel oli. Ja siis ma elan selle tundega. Ja samas ma oleks pidanud seda välja ütlema. Ma oleks pidanud seal koha peal kohe tervenema. See on see, et emotsioonid tuleb välja elada. Me ei läinud lihtsatesse emotsioonidesse või olukordadesse. Me läksime väga rasketesse olukorras, kus inimese on võtnud endalt elu, kus ta on olnud nagu kõige raskemas punktis elus. Siis ma räägin seda rahulikult. Jah, ta tegi selle niimoodi ära ja niimoodi. Noh, see... No halloo, inimene mõtleb läbi terve elu, et paneb endale nööri kaela. See ei ole normaalne, et ma saan seda rääkida niimoodi, kui ma olen avatud ing ja ma olen emotsionaalne. Ma ei saa sinna midagi teha, kui ma see energia, mida inimene just sel hetkel on tulnud, et ma elan selle läbi. Ja kui ma tagasi sõidan, ma olen tänulik selle eest, et mu hing tervendas ja hoidis mind, et ma sain selle kõik välja elada. Ja ma sõidan rahulikult koju. Okei, said ise. See on niimoodi jah, et sa elad selle välja, et kui palju me näeme inimesi, kes jah, võtavad, panevad silmad maha ja kõik, mis neile purskab on ja võtavad endasse üks, et vaatad, et inimest ei olegi enam. Et mis mõttes nagu, mis tal viga oli? Tal ei olnud mitte midagi, aga ta isegi ühtegi korda mulle ei öelnud, et tal midagi viga oleks.
Aga ta ei elandki mitte midagi välja. Kogus sisse ja lõpuks lämbus sellesse. Ongi kõik. Kuule, meie saade kihutab metsiku tormina lõpupoole. Sa pead nüüd midagi... Sa ei pea, sa võid. Sa võid midagi. Tead, mis ma võin või? Ma võin tegelikult, mis inimestele on hästi oluline. Laeme vett. Selles mõttes, et... Ma vaatasin ka, et sa tulid täna oma pudeliga siia. Jaa, oma pudel, eks ju, oma pudel. Ja ma pidin küsima, et mis värki, et mina võtan siis sealt automaadist ja sina tulid oma pudeliga. Et kas sinu vesi on kuidagi teistmoodi? No eks ta on, jah, tead, selles mõttes, et esimene asi on see, et ma joon klaas pudelist, et ma sellest saku plastikust ei taha juua kunagi. On üks asi. Teine asi, viimsi vesi kraanist hullult, jah. Päriselt, et väiksed reklaamid, aga väga hea, et sa jõid seda. Aga see on see sakulete oma. Sellega ei saa väga teha kahjuks. Aga üritame. Minul on oma. Aga üritame. See suure lonks. Minul on oma vesi. Selles mõttes, et energeetiliselt laadida on see, et me võtame vee. Inimene täiesti kraanivesi joob. Nii. Proovime tunnetada vee maitset. Proovime tunnetada seda, kuidas ta kurgust alla läheb. Proovime olla... Issan, mul tuli üks väga oluline asi praegu. Kohe jõuame vee juurde tagasi. Aga sind vaadates tuli see sama asi, et miks inimesed tänapäeval ei ole õnnelikud? Mitte sind vaadates! Ei, selles mõttes, et sa olid just praegu see vastand. Selles mõttes, et ma jäin siin täitsa lummatult vaatama praegu, kuidas sa seda vett alla neelasid. Sest sa elasid praegu hetkes. Sa elasid nagu kõige olulisemas elupunktis oma hetkes. Et võt, inimesed, kallid, armsad, ma olen alati teie poolt. Üks kõik, mis tuleb sealt vastu, aga ma olen alati teie poolt ja ma räägin, mis on tegelikult õnnevõti. Õnnevõti on see... Ma räägin näite. Täiesti tavaline inimene, hommikul ärgates, kiirus, eks ju? Noh, loomulikult kiirus. Juba peaks tööl olema. Mul on ikka veel kodus kõik asjad tegemata. Ma olen mõtetega pidevalt juba liikluses, et ma jõuan tööle, ma pean need asjad ära tegema. Nii, tööl olles, mõtlen, issand, saaks lõunale, saaks juba seda. Oi, ma pean õhtul võibolla trenni minema ja lapse viima sinna, mõttes olen juba vaikselt kodupool. Nii, kodus mõtlen, jõudsin koju, mõtlen, issan, kõik asjad on veel tegemata, on ju. Ja tegelikult tahaks õhtul mehega ju armatsada ka ja kõik, oi, siis tuli seksi mõte. Issan, tahaks tegelikult seksida ka. Nii, öö on käes, kõik olen väsinud. Seksingi, aga mõte on juba homses. Et see oluline asi ongi, et me ei ela hetkes, me ei ela oma elu, vaid me elame tulevikus. Ja kahjuks ka minevikus, sest kurbadel hetkedel tuleb meil depressioon, stress ja siis tulevad vanad, kõik tülid, mehega, võibolla vanematega, töökaaslastega, vanavanematega ja siis tuleb masendus. Ma ei nagu ei saagi millegi hakkama ja ma ei tunnegi millegist rõõmu, et meid ei ole tegelikult olemas. See on see kõige kurvem asi. Tegelikus, et üks kõik, mida me siin räägime, mis meil kõik kohal on, nõjad, värgid, särgid. Inimene, sa ei elagi. See on põhisõnum, et praegu sind vaadates, kuidas ma ütlesin, võta vesi kätte, joome ja ma nägin, et sa elad päriselt ka. Ma mõtlesin end selle vee peale. Ja see ongi oluline. Kui me teeme tööd, siis me mõtleme selle peale, kuidas ma saan anda sellele maksimumi. Kui ma olen lastega, kuidas ma saan olla nagu selles hetkes, et ma vaatangi näiteks tema õppimist üle, ma süvenen, ma räägin võibolla, kuidas ma koolis tegin, või väiksema lapsega olen selles hetkes, laulan, teen. Söögi tegemine, ma mõtlen ise ka, mina ka seal juures, nüüd ma saan öelda, ma elan teissugust elu. Sööja tehes paned selle praadima, on ju, oh, juba tuli meelda, et issa mul pesu kokku panema, et lähed seda tegema. Oi, pekki, kõik läks jälle täna kõrbema, on ju, jälle sööki ei saa, või korjatselt mõned välja, mida saaks süüa enam vähem. Ja sa vaatad, ikka pesu jäi pooleli, kõik asjad jääb pooleli ja sa oled pidevalt rahulolematuses. See on see inimese kõige suurem negatiivne harjumus siin elus olla kiiruses ja mitte olla kohal.
ja teha sadat asja korra. Ja teha sadat asja korra. Ja ma mõtlengi, et ise ka seal ennast vaadates kõrvalt, et ja mis ma siis nagu, mida ma siis nagu nautisin. Ja siis ma mõtlen, ma nautisin tegelikult seda kohvi joomist, sest ma nagu tundsin, et oh, see on nagu eriline praegu paus on ja et üks üksikud asjad. Aga miks ma siis ei nauti seda või seda? Ja seal tulebki see, et ma ei ole kohal, sest ma juba pinges olekus. Autosõit on tegelikult muks lemmik asju, sest üksi veel, selles mõttes ma olen nagu väikses meditatsioonis ja mõnus, aga kui seda saaks teha rahulikult. Kuidas, kui sul oleks aega? Näiteks, et mul on täna vaba päev, ma sõidan Tartusse. Issand, ma teen peatusi ja mõnus, käin ema juurest läbi ja kõik see asja, et ma elan hetkes, ema ja isa juures. Et ma elan hetkes. Inimese, palun seda, mida te teete, kas te sööte, olete lastega, töötate, suhtlete. Võt see sama, see õudne asi, see telefon ka, eks ju. Sa, kuidas sa saad olla hetkes, kui sul on näiteks kolmega oled? Kogu aeg käsi käib. Till kohe võtan kõik asjad. Et ja samas suhtlen nagu mitme inimesega korraga. Miks? Et seda on nagu tegelikult tajuta ka, kui sa nagu teed ju mitut asja korraga, sa ei panusta mitte millegisse. Aga meie elame hetkes. Võtame uuesti klaasid. Jälle. Nii. Jälle. Ja kui me oleme proovinud selle vee ära, siis me proovime teistmoodi energeetiliselt laadida vett, sest vesi on meile kõige omasem. Meie kehalt suur protsent on vesi. Ja see on meil hästi kiiresti omandata. Aga kui midagi kiiresti kehas omandab, siis tegelikult võiks anda sena kaasa ju tohutult palju nagu energiat, head energiat. Väga ja see ei kiiresti omandub, väga kiiresti. Ei pea võtma teed seega ja nii edasi, et see omanduks. Vaid see mõttejõud ja vesi, inimesele parimasi, on see, et mina olen teinud niimoodi minu kõrgemaks hüvanguks. Ma joon seda vett oma kõrgemaks hüvanguks. Ja see on see, ma panen selle tunde sisse. Ja joon seda vett oma kõrgemaks hüvanguks. Kraani veega muutub see vesi täiesti magusaks, täiesti selliseks pehmeks ja ta nagu mõnusalt läheb kehast läbi. Tee seda kodus kraani veega, sa tajud tohutut vahet. Ja kui sa võid laadida oma toitu, aga mina olen harjunud seda veega tegema. Ja üks asi, ma veel Anu räägin ära, mis on selle, vesi on minu elus olnud väga tähtsa, aukartus on mul vees ja kuna mul lapsena oli selline 5 korda uppumis, ohtliku olukorda ja vesi on selline mu elus hästi märgiline tähendus veega. Seda ma vahepeal ei saanud väga palju juua ja vesi on mulle üks oluline osa. Ma nagu tean seda. Ja tead, ma hakkasingi seda vett jooma. Reiki kursusel ka nagu seda soovitati teha, laadida vett ja kõik nii. Ja siis ma tundsin, et issand, kuidas see mõjub. See mõjub päriselt niivõrd hästi. Ja ma olen lastele rääkin, kuidas seda teha. Ja emale räägin, et issand, et seda sama vee lugu. Ja ema ütleb, et tead, et vana ema, see on siis minu emapoolne isa, ema, vana ema, tema oli valge venelanna. Ja tema oli külas ravitseja ja ravitseski läbi oma siis kaevusallika vee inimesi. Nii et inimesed tulid tema juurde, ta pani sinna vee sisse selle simsala pim ja andis inimestele juua. Nii et valge venelanna ravitseski ainult läbi allika vee. Et kui tugev jõud on tegelikult sellel, et mida me nagu soovime, mida me nagu tahame endale ja kui avatud me oleme. Simsala pim. Ja meie saade saigi otsa, mul on nii palju vaja küsida veel. Aga ma arvan, et me jõuame sinuga kohtuda veel. Jõuame. Kordi ja kordi. Jõuame. Aga teile aitäh ja kohtumise nii järgmisel korral.